ngati mene ulili mpanda wapa ndimafuna kuti atonjezera mwina kaya ndi maleya 4 kuti ukhale mwamba chonje kuti ukhale ngati ku stadium ukhale wautali ndithu konse kuzungulira konse lenata kupetsa kuti akuchola mangoko ndikumaona mwaona ndi pamene te ndikuonetseni kuseri chifukwa nthawi imene mumayamba lija ndakuzani yambani koma ndikapeza mpata weekend ndikuonetseni bwinobwino ndimene zimene mfuna mudzipanga uko kuti ndamva zoti akazanawo mwakatengano abwera usiku ero munthu wako apo mwachita bwino chifukwa ine ndimaganiza kuti sanabwere abwera acha bwino nangazi nyumba yatu iyo nyumba ija imene chanachiro anzana amene ngakhale muja koma umve kwa basi nde inu muwauza mayi azisamala muno ndiosamalisa mwaona nde naona kuti no kuti muzikhalira kwina kumadzangu kugwira ntchito kuno sizona nde chifake namanga kakota zikacha nde mwachita bwino mwakatenga mayiyo azisamalako kumene tiye ndikuonetseni mayi muli apa aha acha bwino madam uje mama ili tabwera ni mama ili kwani ndi mama ili tili ndi chodulenicho amaiti koma atala kumusi chabwino ali bwanji mayi tili bwino takulandirani tu poti mwafika usiku ndithu mama ili akupusiseni chitukuko apa muwapusise chitukuko madamu chifukwa uje nikuchitira kuti nawo atisi tata mama ilitafika ni town muzanditiza manyasi takala ni apa kupusiseni chitukuko shonchi baza sibambo tikama yangana machutu le kunja kumusiti akuyenda yetu ziapa kupusiseni chitukuko akusini ndoko shisha wa mune chitakupusisa nda akazanga ndi Malawi ndi mdako nimeona ngati ndipwitikisi hizo ndimaona ngati bondia apo ndinaona na mpula haya ndapo mkono koma linda nda apo angono awo atani ujeni angono awo ndoti ndokwatira ino mesa mayi yango abwera kumene ndamuzivuzoti kuti angono awo ndokwatira nde olotaka kuti angono awo ngosakwatira angakwatiwe ndini ayi munthu wakulu nangazi wandiwoyera akasangawo ndiwowesuka then maona kuti nde mafuna woyera ngati akasangawo munthu wakulu inu ndo abambo inu musambe kutionetsera zithu zizi chilendo pano ayi mayi sabwera kumene pepani tete ndikuonetseni kosati zimenezo koma munthu wakulu zinaonere chitusi nanga mukufunsa zambirimbiri bwana kodi galimoto matha kuyendetsa munthu wakulu chifukwa kalole aka ntchito yake ndiyo makagulira zinthu ndekuti mundipusisa ndekunthawi ina ndikhuzoma kutuma ndikuwakawaka ukangogulira tu fati makondogulira tu zinthu muli kodi lumu mkatimo ndekuti mundipusisa munthu wakulu mochale katimo kodi lumu so mochale ndikosunga kozi kumazizira inde zonse zofanana koma kwina kukosunga zovuta tiye ndikuonetseni kukapinga kapinga paja ndi manena paja bwerani muima ndikuonetseni ndimafuna apa ziyani manena kuti geti mudzitseka bwino apo pakalowa agalu pamene pa amazanyonyomala pamene ndiye pamayipa koma nakazi ndikuona galu tukumpata kuti ndi agalu tamuchero chokera tu amalowera paja pachanoti mudzitsekapo bwino amazanyonyomala pamene ndimwayipitsira so chimene ndimafuna kuti tuyamba muyikepo mabotolo mupachechecheche bwino nde muyikepo mabotolo kaka mutathiramo madzi kuti babu likawala usiku basi mabotolo achamanyezimira ndakamanyezimira agalu sanganyonyomale chifukwa ine galu tu mnali naye komano mwakaona kanyumba ngati kalipokona kachi amakhala agalu mmene muti koma anthu achiponga anatiponyera mafupa atameke apo basi agalu onse kufa foto la kanyumba komuna kaika pafupi ndicho mpanda kama kunika kuika ngati pakati ngati apo ndepoti nezo somanga mangasi ni mapanga ini ndibiri dali ini ndibiri dali ndoti ndikumangirani kena kake apo chabu fine ne manga ishozo kungomanga acho ngati kije uje kati ngati shani ngati bini abo anango tiponyera basi mafupa ka basi galu osikuti ndamaliza kuweta nde mukakamanga apo mundiusa koma za mabotolo apo musaiwale ine kunoku ndi tumugwire ntchito mene mungagwire chifukwa
china chichonse muno chidalira inu bwana china chichonse chidalira inu kupanda kuno kumaona za pageti pa kumaona zosamala kuno basi zonse kukhale kuti kuli bwino mondo wakulu ino muzadanda ule chitoze mmene mwapetsa inemu mulungu wakukondani mulungu amakuthokoza kosi muzisamala ndi tumwe chifukwa ine sindikhalitsa pakhomo ndimakhala kwambiri nthawi zambiri muliyenda fanda kugwira ntchito komanso ma business ndi ndamene timapanga kodi amandoto bwana tabwerani nditatsekula ngeta apa ndachedwa kale ndikupita bwana sina ndindeli kukufutani ibe ndikadafuta bwa ndishema ndora uzati bwana mandoto ndezusiyana chani chemandota ndi bwana ndi amandota shema ndota ulemu munyamuko ase apo potati sakhoto kitchen kuningoti chipanda moti kwaita nawo ndilusoka nandimva ase apa pandachedwa I cannot take breakfast ndi coffee ndapanga kalero inde ndizimene ndikunenazo tandimvetsesana apa pa nthawi ndi siku lona ndalo muthamangira tu koma mavalidwe akewo makolalawo kungopanga zinthu zosokonera mamira onse ali mnyumba awo kukanika kuyenda you are the best mirror in this house ndengati yo kuchipendo nalibe chifake ndapanga mistake imeneyo komanso wewe chachikulu kana kuti wachoko kitchen kwako kukutunditsanzika osati zimone nazo zamira zonse zaboza nice way thank you okay ndikabwera my favorite okay yes okay fine hey tatsekula ni gate up shema ndota tatsekula ni gate hapo musachule zachenda dzina lusu ndiulidziwa koti tamviraniswa see you Madam. Taima nikai pangoni. Paliso kuti tikambilani tabwera ni apa pangoni. Pepani madam. Muliwanyi madam. Ati libwino pajazidi na pazani moni. Madam palingani imene mavuna tikambilani. Koma ndingani yantu wapwiti. Pajama ati ndi andu awiri wachitatu ndota ozokunisa nde palingani imene mavuna ndikuuseni sinthu sisikalesa pakati patu big yaja ngani wazati azaisiwe tu madam nditu ndingotenga ka iPhone kanga nyumba mwe mukutenga ufoni ndingoyanka phone ya asha bwino madam somo kwampilti simavuna kupembele amina tabiriza ndivajamali manje kodi tinali pati ndeti manena kuti pakomo panopa ndakala miyesi yoteyi kunena chilungamo bwana jakamanyamuka apa mumaperekesa mumaaga mumatiyana apa kubaibizana asipita ndeti ndikuona kuti alomasi pakomo pano ilipo mutanthauza lomasi lomasi ndeti ndikuona kuti lomasi panopa pakomo pano ilipo komanso bwana jakamabwera mumalandira pene patutukezi yawo kuwalowezera mnyumbamo ndeti kaonazo pamenepo infection ilipo ona madam affection affection ndiyeto chinthu chimosi chimene ndikuona kuti nyumbamo chikuzowa ndicho kuti nanga madam nishibwerereni ndikuona kuti nzalu yanu mukumafalira umu ona madam zimukumafalira umu mukutanthauza chani madam chifukwa chimene chimachitika nyumba chonchi mukakala kuti futo ndi munthu wamuna banja limalimba koma futo likakala m'mayi ndi pamene munthu umaona kuti pamenepo ndi kuti pali futo chifukwa mamuna munthu umatakufa mbiri kunchakwe akala kuti mwina ndi wabwinobwino kuti futo ndikasi koma noti kaona bigi ayi alibe mphiri chifukwa kuti muone pakomo panopa madam chimene chikuchitika ineyo mumatituma koma apa palibe munthu omutuma ndeno munthu sokuti uli ndi futo ziumasiwa mpaka patapeseka chuluchulu kapena munthu kubwera kuthakusa ndi pamene munthu umadziwa kuti munindisha futo chifukwa madam chimene ine ndimachitira ndicho kuti sindingalole kuti miyendo yanu yabwinoyi musifa ndi lusu miyendo yanu ilisha m'masi ndeti machitira kuti mwina nyumbamo chifukwa chokuti muli futo mwina muvuna mukayang'ane vizi wina can you explain bwinobwino abobo kuti mufuna tanthauza ndikumene ndimalowera madam mwandidula mwachangu ndimalowera komweko
ndimati chifukwa chonena kuti mwina bambo aja futo ndiwo nde mwina muvuna mukayang'ane vizi wakunja ine ndilipompa ine ndizakukutandizani kuti umu kulira kwa mwana kumfeka pali wina akamene anakuza nkoni kuti nyumba mumuli futo lina iyayi mafuto zomadikira kuti anthu akuthe umangoona weka ndi maso ndikuona kuti umu muli futo ndio umu ndikuona futo la mwana ndeni mati ineyo ndikutandizani tipanga sa mwanaso muyima zikutinso ndisabwera kutsanena kuti mundipatse children wanga mapanga za mankhwala kuti munthu abereke akhale ndi mwana hayi madam ndimatandausa kuti ineyo nditakungokutandizani mwaulere mapanga za mizimu kapena hayi ndikutandausa kuti tingopanga dongosolo ndikupatseni ujeni ndekuti basi koma zikuti ndisabweraso kumanena kuti children wanga ndipazeni ayi apo ndikungokutandizani mongokutandizani chifukwa ineyo ndikumakusika madam chifukwa kunchako anthu amaona ngati ineyo mulibe chiberekero chani amayangula anthu kunchako anthu akuti basi mane basi chani chifukwa nangasi mukashoka ife timakala tili panjapo kuchesa ndi anthu ndi mumatukwanika atu madam tu madam ndengati yanga inali imeneyo chabwino nditu madam ndakumvani chabwino madam ndikuyankhani sikomkwambiri madam sikoma ndikuyankhani mawa ndatokosa bonifezeza madam iyi anthu ngati inutu ndiwozowa atu madam utu nditu chabwino ndikuyankhani mawa ndiganize bwino bwino sikomkwambiri madam mulungu akudalizeni madam muyiganisire ngati imeneyo madam apatu bazitu ngati anena kuti ndikuyangani mawa ndikuti bazi imeneyo yateka chifukwa mkati akakala kuti chimene kuyangula sisina musangalasi amakuti buladi fulu buladi swakala chupiti koma apa basi kasi wina aliyezali nditeko kodi mkazi wakankhana khajani limene ndifunso limene wina aliyesa kuzifunsa ndikuti tipeze yankho lafunso limenelo ati timalize limodzi video imene ili ya mama osaiwala kupanga like share komanso subscribe to YouTube channel yathu chifukwa subscription iyo support imene mukutipatsa bwino build malo akupitirira kuchipa ndi 299,000 mutakugula malo pano pa kuli promotion imene kuna kuti January wakufika promotion ikupitirirabe mutakugula malo bwino build manamba ali musiwa taimba ni manamba amene mufuse komanso mutakupanga follow page ya ino build kuti mudziwe zambiri komanso iyi ndi video yoyambirira ya mu February paja tomatusama video atatu ndipo wiki yomalizira kukhala ma giveaway wiki yapita